Ketahui olehmu, hai perempuan, adak pidé gata, andai kata kamu itu beramal dengan bermacam-macam amalan kebajikan. Tetapi sayang, suamimu yang ada bersamamu sekarang, beliau tak ridha dengan apa yang telah engkau lakukan kepadanya. Maka ingatlah, sebaik apapun amal kebaikan yang engkau lakukan, tetapi kalau suamimu tak ridha kepadamu dengan aturan agama, hai na si hana ridha, tapi hana ridha, hana ridha bak ata nyang hana beutôi ngon agama. Nyan kan salah tanyoe, salah lakoe. Nyoe ata nyang ka na atoe sesuatu yang sudah teratur, termaktub, terkanun dalam agama. Meunyoe andai kata hana seunang lakoe, pakon hana seunang keu geutanyoe? Karena lé geutanyoe na talakukan hal nyang hal nyan hanjeuet lam agama tanyoe lakukan. Taibadat ridée. Taibadat uroe-uroe malam, uroe-uroe malam, uroe-uroe malam. Adak beurangkapeue taibadat, maka ibadatmu itu tak ada nilai apapun di sisi Allah. Nyan sama peureuséh ureuëng inong nyang mupake ngon lakoe geuibadat uroe malam, sama cit lagée ureuëng seumayang hana geutueng ie seumayang. Sama lagée ureuëng seumayang na ék ticak bak gaki. Adak beurangkaban lagak tabaca Fatihah, adak panyang that tasbeh dalam rukuk dalam sujud, adak lé geutanyoe panyang that tabaca doa. Lagée nyang ka meutuléh dalam kitab-kitab para ulama, tetap itu tiada nilai apapun di sisi Allah. Nyoe judul. Berarti judul uroe nyoe, istri yang menyakiti suami, istri yang tidak melakukan hal-hal yang dapat meridai suami yang sesuai dengan aturan syariat, maka istri itu dianggap dia manusia yang terlaknat di sisi Allah. Ya. Ka. Toh contoh. Contoh antara lain, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Neupeugah lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa, di mana pun ada kaum perempuan berada, dia sudah menjadi istri yang sah bagi seorang lelaki, yang si perempuan itu statusnya istri orang. Di mana pun dia berada, kalau seandainya dia berbuat ibadat lumayan hebat, bahkan ibadatnya hampir menyerupai dengan ibadah Siti Maryam, anak Imran, ibunda daripada Nabi Isa alaihi salam. Nyan ban tiga taibadat. Padahal tiada ianya perempuan itu diridai oleh suaminya. Bagaimana pandangan Allah, nilai penilaian Allah terhadap wanita itu? Niscaya tiada Allah menerima si perempuan itu daripada kebaikan apapun yang telah dia lakukan, tetapi balasan Allah kepada si istri yang tidak meridai suaminya kepadanya, dimasukkan itu perempuan di dalam neraka bersama kafir yang nanti pada hari kiamat dan bersama golongan-golongan orang munafik. Tempat si perempuan itu adalah di dalam lembah neraka yang paling dalam, bahkan lebih menyakitkan daripada yang lain, kalau seandainya si perempuan itu tidak bertobat kepada Allah. Nyoe geuboh contoh keu Siti Maryam, sabab gohlom na keujadian bak ureuëng inong laén nyang teucatat. Kadang na hana geutuléh. Hana soe tuléh keu. Tetapi nyang ka lheueh meutuléh dalam Al-Quran. Kemuliaan Siti Maryam, Allah Ta'ala memberi kemuliaan kepada Siti Maryam, ibundanya Nabi Isa alaihissalam, hana pernah lom neubri lé Allah Ta'ala keu ureuëng laén, keu ureuëng inong laén. Ha, teuma meunyoe teukeudi keu ureuëng laén na, peue hana, nyang keubeue buet na, peue hana, nyang neupeugah dalam Al-Quran, nyang ka na ilée Siti Maryam. Berarti kadang na nyang ka geula laén ke? Nyang peureulée geutanyoe, pakon Siti Maryam nyoe sebagai label ataupun patron perempuan yang beribadah. Padahai tanyoe na cit tadeungoe, ibadat Siti Aisyah, ibadat Siti Khadijah, ibadat Siti Fatimah, ananda daripada Rasulullah, ibadat daripada umat Nabi Muhammad nyang golongan perempuan. Lagée contoh, nyang dudoe-dudoe, nyang kon peurumoh para sahabat, ataupun ureuëng-ureuëng nyang hebat nyang na bak masa Rasulullah. Lagée contoh lom Rabi'ah Adawiyah, dan na orang-orang yang lain. Tetapi hana neuseubut dalam Al-Quran pemberian Allah, rahmat Allah di dunia yang sedemikian rupa indahnya kecuali hanya kepada Siti Maryam. Siti Maryam, sebagaimana tanyoe tateupeue, nyoe kisah ala kadar, kisah cék, karena watée tanyoe singkat, Siti Maryam aneuk Imran. Imran berdoa kepada Allah pada waktu itu, "Ya Allah, berikan kepadaku keturunan. Kalau seandainya dia itu ada, akan aku wakafkan dia kepada Baitul Maqdis." Geucok aneuk keu seumeujid geuwakaf. Tanyoe teungoh ijak dayah tacok tapuwoe gampông. Nyang ban meutaun akai teuh. Ha? Lé Imran nyoe, ayah Siti Maryam. Gobnyan neupeugah, "Ya Allah, meunyoe neubi aneuk keuturonan, neubi keuturonan keu lôn. Aku berjanji kepadamu, ya Allah, akan aku berikan dia kepada Baitul Maqdis dan aku serahkan dia kembali kepadamu." Neubi keu lôn, ya Allah, lôn beuna keuturonan. Dan ata nyan geuyue meudoa cit bak geutanyoe sabe-sabe. Ha, walaupun tanyoe ka tuha deh geuyue meudoa cit. "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Ya Allah, bék neukeubah lôn sidroe lam donya nyoe, ya Allah, neubri keuturonan keu lôn nyan, keuturonan nyang dapat diwariskan kebaikan kepada lôn. Ramé aneuk han item peubuet ibadat, nak meutateupeue meukarat teutrok lam kubu, han tapeulahé jameun. Ya, meunyoe brok akai hana kupeubuet deh. Hana galak deh. Hai meuilaya teuh sabe-sabe. Ha, óh lheueh nyan geuyue meudoa lé geutanyoe, bak geutanyoe lagée doa Nabi Allah Ibrahim. Nabi Ibrahim neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, Rabbi ja'alni muqimas shalah." Nyang peurtama neupeujeuet lôn ureuëng seumayang, ya Allah. Artinya lôn neujadikan daku ini manusia yang mau melakukan ibadah kepadamu, yang pertama salat. "Wa min zuriyati," ya Allah, jadikan pula anak keturunanku yang mau menjaga salat lima waktu. "Wa taqabbal doa," ya Allah, neupeurôh lôn dan aneuk lôn nyang neuteurimong doa. Watée kamoe meulakée bak Droen bék beuneubi, ya Allah. Jangan Engkau hinakan kami dengan permintaan kami yang tidak Engkau terima. Nyang ka geupeuhina tanyoe lé Allah. Nyang paleng hina hana lé roh meudoa. Nyan cukup hina ureuëng. Tanyoe lheueh seumayang, "Assalamualaikum, assalamualaikum," silak lukôm teubiet u luwa. Nyan berarti ureuëng cukup brok ka lam donya nyan. Nyan beutateupeue tanyoe cukup brok ka. Allah Taala hana geu-eu lé geutanyoe. Hana galak geuh. Karena makhluk paling sombong adalah yang tidak mau bermunajat kepada Allah. Karena meudoa nyoe nilai ibadat terbaik. Sabab perintah Allah Taala kan. Allah Taala pun neupeugah bak geutanyoe, "Ud'uni," kamoe doa. "Astajib lakum," kubi, neupeugah lé Allah. Peue treuk kalakée kujok, man ka hék talakée hana geujok goe. Nyang ka geujok gohlom habéh. Nyang ka geujok gohlom habéh tapeuhabéh, peue talakée peue laén. Berarti meunyoe lé geutanyoe ata nyang ka neujok nyoe gohlom habéh talakée lom, nyan até hana geubri lé Allah Taala, kan beungéh neuh. Allah Taala sayang. Sabab óh watée tapakée bak ata nyang hana geuridha lé Allah, tanyoe meutamah dosa. Di saat geutanyoe ka geucuba lé Allah Taala, ka sakét, ka meunoe, ka meudeh, nyan nikmat. Allah Taala sedang menghentikan kejahatan geutanyoe. Sabab meunyoe sehat teuh, kejahatan nyan berlanjut bak adat. Até kaya geutanyoe macam modern talawan Allah Taala. Dudoe geupeugah sien treuk. Watée geupeugah sien ka geuakai, nyan bék lé lakée beukaya. Pakon? Kop brok leubeh brok bak awai. Meunyoe ngon gasien tanyoe, ngon pas-pasan até taibadat, até ta, puna ni, tapeubuet taat kepada Allah, lebih baik begini daripada kita diberikan sebagaimana diberikan kepada orang lain, tetapi ureuëng laén ék até ibadat, kadai tanyoe hase. Yang paling gét dalam dunia nyoe, jalani apa yang telah diberikan oleh Allah. Siti Maryam, gobnyan neupuasa tapi. Ha, meunyoe neupeugah dalam sejarah, Siti Maryam neupuasa bak saboh uroe. Gobnyan dalam keadaan geuneuk buka puasa, teukeujot neuh. Ha? Nabi Imran teukeujot neuh. Putra teukeujot gobnyan, geukalon makanan nyang na dikeue Siti Maryam, hantom geukalon makanan nyan dalam dunia. Tabak-tabak hana i donya. Óh lheueh nyan tutôp tabak jih hana i meukat i donya. Óh lheueh nyan warna ija tutôp tabak nyan juga hana dalam donya. Puna ni bungong, lagée ata ba, bukon bak sangé-sangé tu baru. Ha, kana manék-manék nyan tu. Kasab-kasab nyan. Pu kasab ikon pu asab. Kasab, oh, hana kuteupeu nan ni, droen teupeu. Nya, ata nyan, ata warna-warni nyan. Aneuk-aneuk nyan duma. Nyan beutôi-beutôi intan berlian asli yang tidak pernah didapati di dunia. Jadi, óh watée neubuka lé Imran, neubuka lé ayah neuh. Bak saboh uroe gobnyan geusaweue aneuk di masjid. Aneuk ka geujok u masjid, geujok kama-kama dalam Baitul Maqdis, ka inan geuibadat keudroe. Inan geuibadat, inan geupuasa, inan geuseumayang dumpeue, geuteubiet u luwa siat, geujak peugleh droe, neujak bak teumpat ie lheueh geutamong lom u dalam. Ha, geupeuhabéh watée Siti Maryam nyoe hanya beribadah kepada Allah. Peue sabab gobnyan peue hana galak geumeu'en lagée aneuk manyak laén, lagée aneuk-aneuk laén? Galak, tetapi beliau itu anak yang tidak mau memberi kesedihan bagi orang tu. Ha, karena ka lheueh geupeugah. Ha, putra neupeugah, nyoe gata hai aneuk meutuwah nyan teuka rayeuk geubacut lah. Kon bayi geuh abeuh. Ka rayeuk neubacut, ka meuhi gadih neuh, baru neujak jok u masjid. Geuwakaf keu masjid. Ha, geuinfak kepada agama Allah. Putra makna infak kepada agama Allah Taala, geuyue ibadat. Watée meurumpok makanan, boh anggor ataupun boh apel, hana imeukat. Geutanyong lé Nabi Imran nyoe karena hireuen. Pane droe keuh nyoe? Pat kamita, pane péng kabloe. Gen susah geupike gak cok ata gob. Ha, geujaweueb lé Siti Maryam, "Wahai ayah, ini adalah rahmat Allah. Rahmat Allah Taala neubri keu lôn karena lôn nyoe ka neujok lé droeneuh untuk beribadah kepada Allah. Lôn dalam keadaan berpuasa, makanan lôn nyoe hana, minuman lôn hana, maka dalam sehari semalam dua kali." Berarti geutreun malaikat, geupeugah rot na geutamong malaikat. Hana geupeugah-peugah haba, kadang-kadang geubri saleuem, nyan haba gobnyan. Geubri saleuem lé malaikat, "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam." Óh lheueh nyan neucok tabak nyan neupeuduek. Ie-ie dumpeue na. Ciri nyan, ciri ie, hana imeukat memang, beutôi-beutôi hana. Bék ilée tapeugah lawét nyoe, meujameun pih hana ata nyan, jameun hana lawét nyoe hana cit. Keudroe geutanyong pane nyoe. Neujaweueb, "Haza min indillah." Ini adalah rahmat Allah. Geureumpok keumuliaan lagée nyoe lé Siti Maryam, pemberian daripada Allah karena nilai ibadat. Nyoe nyang geuneuk peugah. Na geutanyoe nyoe ureuëng nyang ibadat sama lagée nyan? Han. Andai kata geutanyoe beribadah lagée ibadah Siti Maryam, berpuasa setiap hari tanpa absen, wiridan dari maghrib sampai subuh, mah hana teungeut-teungeut neuh. Nyang neuneuk peugah gobnyan geupeuhabéh umu kon untuk geuéh. Meunan teungeut siat neuistirahat. Óh lheueh nyan neubeudôh neuibadat lom. Neupeugah lé Nabi, teukeudi na ureuëng inong lam donya nyoe diibadat lagée ibadat Siti Maryam. Tapi, lakoe jih hana ridha keu si inong nyan. Adak i ateueh nyan diibadat, uroe kiamat, nyan si dara nyan hana yum bak Allah di donya, apalagi uroe akhirat. Makanya ureuëng ibadat hana geuteurimong ibadat jih lé Allah. Man pakon hana geuteurimong? Peue hana taseumayang tanyoe, ataupun hana tatueng seumayang, semuanya kita lakukan. Syarat dan rukun kita jalankan. Man pakon han geuteurimong lé Allah? Desya menyakiti, desya geutanyoe hana tapeutimang lakoe sehingga lakoe nyoe han item ridha keu geutanyoe. Han tertutupi dengan ibadatmu sepanjang usia. Weueh teuh meunan. Tabeudôh tanyoe teungoh malam taseumayang tahajud, takli bak Allah Taala. Tapi Allah Taala han geutueng. Meunyoe ridha pakriban ilée? Ridha, nyang geukheun ridha nyoe geumeujeuet-jeuet. Nyang geukheun deungon ridha, menerima apa adanya tanpa terbawahi kepada ketidaknyamanan di dalam jiwa. Tanyoe wajéb tatanyong bak lakoe teuh. Meunyoe awak liberal pikiran, ureuëng-ureuëng inong liberal, awak-awak modern-modern uroe nyoe, na ayat jih untuk ibela droe. Nyang keujeuet ureuëng nyang watée peunyakét, nyan ayat-ayat ipeusulet. Peue ipeugah? "Wa ma akramakum indallahi illa atqakum." Tidak ada manusia yang mulia di sisi Allah kecuali manusia yang paling takwa kepada Allah. Na salah ayat nyan? Beutôi. Pakon nyan ibaca, nyang laén ikeubah? Nyoe sama dengan ayat bela droe keudroe. Yang penting nilai takwa keu Allah. Ureuëng nyang mulia bak Allah Taala kon barang-barangkasoe ureuëng, tapi jeuet iteumé lé barangkasoe. Yang mulia di sisi Allah, tidak ada yang mulia di sisi Allah kecuali yang paling bertakwa kepada Allah. Geutanyoe watée takalon lakoe watée meunan-meunan, lakoe geutanyoe hana meu'oh saoh, hana meu'oh saoh lagée nyoe. Meunyoe jameun sigohlom tameunikah gobnyan, nyan nyang paleng meu'oh. Abéh jurông tajak preh, tasuet silop, tacingklot bèk jiteupeue lé ureuëng. Ha? Bak tapeuseutôt lumpoe. Rab rangoe teuh, mi hana jadeh nyan lakoe. Ha, na lakée grup lam krueng. Ha, macam lah tameudawa rata sagoe. Rupanya óh watée dudoe, ata nyan kon. Pakon kon? Ureuëng agam nyang tampan bahasa uroe nyoe, nyang gron bahasa uroe jih, nyang gagah bahasa pasaran, nyan ata nyan benar dan tidak setelah terjadi pernikahan. Meunan cit kecantikan. Ureuëng agam geumita peurumoh nyang tari. Tari nyan sigohlom nikah, lheueh nikah kon lé wajah nyang tari. Nyan mandum ureuëng agam tatanyong meunan. Na ureuëng meulimpah tari, tapi tutoe geuh lagée mata silet. Nyan hana jadeh tari. Akhlak até dudoe. Sebab akhlak itu bisa membuat seseorang, akhlak yang baik itu bisa membuat orang yang hana tari, tari keudroe. Ha, meunyoe tanyoe gét akhlak teuh, tatuoh peutimang lagée nyang jalur dalam agama, nyaman keudroe. Adak hana meunoe, hana meudeh, adak hana lagée nyoe, adak hana lagée jih, hana meusampe. Keujadian uroe nyoe lé linto geutanyoe ka le that runeng. Tateupeue runeng kareuna gobnyan hai meunoe ya, beuet pih beuet. Geutanyoe jameun hana tareumpok beuet, hana tareumpok ibadat, até beurokon-beurokon, timantong dara-dara, teubacut treuk lagée abah nyan. Hai gobnyan pih hantom geuyue, pakon? Kareuna santeun bangai. Santeun ngut ngon lakoe. Tilahé aneuk teungingi imlu. Tapeue tai teupeue, ha? Ha. Jadi, uroe nyoe tanyoe meutacok teusikap. Kareuna keusal teuh uroe nyoe hana tareumpok ibadat jameun, meutaibadat teuh uroe nyoe. Sabab ka taék-ék beuet. I lakoe geutanyoe até tapakat seumayang jamaah, ipeugah hai reumpok. Inan hat teuma neuwoe ayah hai, keupeue lé gata tatanyong-tanyong lôn woe? Hana kujak ho laén hai lôn. Kon nyan hai. Hawa ku keuneuk seumayang sigoe ngon droeneuh dong imum lé droeneuh. Hana payah kajak preh, meunyoe nyan hana payah. Pakon hana trok lôn woe. Teukeudi meunyoe biet na di rumoh, tayue dong imum bagai nyan. Hana jadeh seumayang. Sampai geukheun ju meunoe mantong, meunyoe ka biet that ka karat hawa keu seumayang jamaah, ho kadai kah kui-kui lôn. Bèk ilèe ilôn kon han kutem peulaén geupeugah, bèk ilèe kuat tanggong seumayang kah, seumayang droe ku ilôn hana yakin ku. Meunan ju geuseuôt kah? Man, ho tamé meunyoe modern nyoe lakoe. Meukeubrok-brok tapeubloe han ibloe lé ureueng. Tapeubloe keubrok-brok han ibloe sang lé ureueng. Tapi beutateupeue nyan lakoe deh. Kadi karena geutanyoe hana, apa nan ni, hana mendukung nilai ibadah nyang tanyoe neuk peubuet. Tanyoe hai kan galak teuh, kan hawa teuh. Lawét nyoe baru hawa teuh. Hawa nyan na. Ha, nyoe lawét nyoe teuh tangieng, teuh tapunyueng-punyueng, ka meuhi kon, nyan ka hawa teuh keu ibadat. Meunyoe baroe jih, bak umu tanyoe teungoh muda, tanyoe bercita-cita lagèe cita-cita awai. Nyoe uroe nyoe umu ka 40 thon. 40 thon watèe, ka 50, 55. Nyan 'an umu 48 thon ataupun trok bak umu 50, nyan hana hawa teuh lé keu péng. Cit tanyong bak ureueng na péng, na hawa keu péng lah. Itanyong mantong hawa sabab gohlom na péng. Ureueng uroe nyoe gobnyan pembisnis. Beliau bisa menghargai dan memaknai hasil bisnis yang sukses geuh uroe nyoe 'an umu 50 thon. Iya teuh umu 50 thon, meunyoe ureueng nyan na beukal ileumèe agama watèe muda geuh baroe jih, bak umu 50 thon, gobnyan ka geucok surat pensiun. Meunyoe na toko han geudem tamong lé. Paléng-paléng geujak siat geungieng tiga taho bèk entah hana geupeureumeun lah. Geubeudôh geuwoe ju. Meunyoe na aneuk agam geuh, geujok bak aneuk. Geupeugah, "Gam, lôn siuroe kabi péng 500 ribèe," meuteue. "Ataupun lôn kabi péng siuroe 300 ribèe. Nyang laén urusan kah, ho nyang kaba, kaba kah." "Keupeue ni droen péng dub na, Yah?" Geujaweueb, "Lôn keuneuk bloe eungkôt u rumoh, neuk keuneuk bloe kueh keu teuco ku." Maksud teuco soe? Nyang ka aneuk jih. Geuneuk jak mé-mé teuco keudroe kudée, kudée that geujak lé kan. Geuneuk peumé-mé teuco keudroe geuh. Pat geupeuhabéh watée i masjid. Ibadat-ibadat keudroe geuh, teubiet suboh, geuwoe leuhon treuk. Ha, nyang ladôm ureuëng geupeugét kama-kama geusaboh. Nyang ilong na lôn rumpok ngieng. Karena gobnyan mengejar kekesalan jiwa. Karena barokon ka lalée, tapi gobnyan até muda na gabeuet. Na lah wirid-wirid nyang bacut. Ata nyan roh tapeubuet óh watée ka tuha. Nyoe nyang taneuk peugah kon ureuëng agam tanyoe. Nyang tanyoe teuka ta beuet boh musabah ka na. Walaupun han tajeuet mat lam kawan ramé lom. Ha, na ureuëng nyang ka gak bloe boh musabah encien nyan, geuculok ju bak jaroe nyang putra geutigon hom. Pokok jih ka na lah. Ha? Ha, daripada hana. Barokon maté teuh hana galak, tiyue lé ureuëng hana kupeue, teusumak mantong tapeugah. Ha, hai. Uroe nyoe meuta-meuratéb treuk. Hana tapeureumeun lé keu lakoe. Ka lheueh tapeureumeun meurojéh tapeugah. Dan óh watée tapakat ibadat hana nyambong. Ka keuh lah, teulah huköm kawen ngon droeneuh. Kupike han iwoe akai nyoe bak droeneuh. Nam kuteupeue meunoe. Nya, ada kata hana takheun langsong, tapi lam até teuroh takheun. Iba lakoe lagée lakoe atong. Ayo hai, peue nyang tapakat han seutuju nyan. Hana geutoh. Nyan peungalaman tanyoe uroe nyoe bék tapeutreun warisan keu aneuk. Ka seb ét geutanyoe. Jadi, na lôn deungoe neupeugah lé gurée, teungoh geubi naseuhat dalam bab, puna ni, penyampaian, ka sabab nyoe ibadat, nyoe nikah nyoe ibadat, membina rumah tangga ibadat, geukheun lé gobnyan. Di saat trok sidroe ureuëng agam aneuk muda u rumoh droeneuh, ijak lakée aneuk dara droeneuh, terimalah dia itu bagaimana apa adanya. Tetapi yang perlu droeneuh teumanyong, bék neujak tanyong jih pat dikeureuja, bék neujak tanyong pat diusaha, bék neujak tanyong putra intan berlian ataupun meuh nyang akan diba, tapi neutanyong siat bak calon lakoe aneuk droeneuh, bak calon meulintée neuh. Nyak, lôn hana kupeugah sapeue bak droe keuh. Aneuk lôn hék that bak kupeulihara. Dari manyak lôn jaga, hingga deungon uroe nyoe ka lôn neuk peunikah keupada gata. Jadeh ngon han, ka ci jaweueb nyang beutôi neuh. Kah padum thon na ka beuet, pat ka beuet, teuh gurée keuh. Nyoe mantong geuyue tanyong. Nyan Teungku kon haba jak bela-bela teungku beuh. Nyoe lakée meu'ah. Lôn lakée meu'ah bak droeneuh sang-sang jak bela-bela kleueb kon. Nyoe tanyoe ka tuha-tuha, bék teungiek-ngiek lé. Ka carông tanyoe nyoe, tanyoe ka jipeurunoe lé keuadaan. Ka lheueh tanyoe baroe jih. Uroe nyoe baroe tateupeue salah biasa nyan, tapi hana pat tatrét lé ka. Kiban taneuk trét lom? Ka talangue ka sikhan laôt. Taneuk riwang keunoe likot han trok lé. Cuma nyoe tapeurbaiki sisa. Allah Taala pasti akan beri yang terbaik, insya Allah. Yang penting tanyoe na usaha. Nyan ata nyang lôn peugah nyoe rupanya na meutuléh dalam kitab Sirajut Talibin tentang persoalan kiban neupeugah, jaga jangan engkau menghargai seseorang ataupun jangan engkau menghargai apapun dengan nilai dunia. Geuangkat keu kisah, asak kisah Hasan Al-Basri. Na sidroe ureuëng agam geujak meurumpok deungon Hasan Al-Basri, geujak musyawarah teuntang peunan persoalan pribadi geuh. Sidroe ureuëng agam, sidroe ayah geujak bak Hasan Al-Basri, geujak teumanyong lé gobnyan masalah geuneuk peunikah aneuk. Dua aneuk kareuna ngon geuteumanyong teuk. Galakée peundapat lah. Kamoe mang hana geuturi piléh lakoe aneuk. Nyan aneuk nyang na saboh. Nyan aneuk inong nyang na saboh. Kok hék geujaga ka? Uroe nyoe ka trok watée keu geuneuk bi keuluwarga. Geuneuk peukawen. Sedangkan calon nyang trok meulimpah jai. Aneuk-aneuk ureuëng kaya, aneuk peungusaha. Jadi ngon saboh meukat geuh, gobnyan na aneuk inong, ureuëng jih na aneuk agam. Geupeugah, "Hai syedara droen, tapeunikah ngon sigam droe, kudeh jeuet." Kan biasa tanyoe nyan kah? Hai ngon-ngon. Óh lheueh nyan na ureuëng nyang laén lom, na nyang daripada pihak keuluwarga droe geuh. Artinya keuluwarga-keuluwarga jiôh reuncana neuk peukrab syara. Calon si inong nyoe cit. Óh lheueh nyan na nyang pihak rot mak nyang ka jiôh ngat toe syedara. Ka jai that linto, aneuk tok saboh. Nyang gura na trok aneuk muda laén sidroe, dia bukan daripada keturunan berada dan nasab dan keturunannya juga tidak terbaca. Artinya ureuëng biasa-biasa sok ya peurintah. Ha, iji buet ié aneuk manyak nyoe. Ini masjid. Bila tu masjid? Teumbek-teumbek Quran miet nanggroe meulasah. Boh si inai masjid, nyan bak watée nyan. Artinya itu, dia itu guru. Guru Al-Quran, guru pendidikan lah. Tapi mula beukubur ureuëng jameun. Geupeugah dilée ureuëng agam nyan, nyang gura lom, hai gurée meutuwah, nyoe na trok aneuk muda sidroe, iji ipeugah ineuk meukawen cit ngon si nyak lôn, ilakée beulôn peunikah ngon jih. Teutapi meunyoe jih nyoe hana that lôn peugah pikeran. Bagot. Bék ilée ineuk bi keu aneuk lôn meukeudroe tan. Sabai gobnyan droe geuh teungoh geubandeng keuteunangan keuhidupan nyoe akan berlanjut meunyoe teukeudi na modal deungon keukayaan. Geukheun lé Hasan Basri. Até ka abéh geudeungoe bandum. Jadi nyoe peureulée droeneuh jak keunoe bak lôn beuh. Lôn keuneuk yue piléh sidroe sigoe bak droeneuh. Artinya nyoe uroe nyoe lôn bi hak bak droeneuh. Tolong pilihlah salah satu di antara mereka menjadi menantu saya. Takot salah lôn piléh teubaki geupeugah. Meunyoe meunurot droeneuh, nyoe tilông kujak kuak musyawarah ngon droeneuh. Meupiléh nyoe droeneuh bagat. Meunyoe kupiléh lôn hana mangat. Kupiléh ngon ureuëng jih hana mangat ngon ureuëng jih, kupiléh ngon syara jih hana mangat ngon syara nyoe, sehingga nyoe ka rangoe ku. Meunyoe nyang terakhir neupeugah, nyan hana dalam pilihan. Geujaweueb lé Hasan Basri, nyan inan beda dua teuh. Meunyoe lôn, lôn akan memilih yang terakhir. Yang memang hana neuanggab lé droeneuh, meunyoe lôn na aneuk dara ku. Nyang aneuk dara lôn nyan sama ngon aneuk dara droeneuh, meunyoe ka trok watée lôn peunikah, maka saya akan mensahkan pernikahan untuk pemuda yang terakhir, yang dia tak punya apa-apa, tapi dia punya nilai takwa di sisi Allah. Geukheun. Pakon meunan droeneuh piléh? Sabab keu aneuk droeneuh. Putra ineuk bi keu aneuk lôn droeneuh. Pat ipeuéh aneuk lôn, pat pulan, pat puléh. Nyan kon hak droeneuh. Geubaca atra ayat lé Hasan Basri sikrek. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha," ka saboh. Tidak ada satu makhluk pun yang tidak ada rezekinya di dunia. Allah sudah berjanji. Kita orang beriman tidak perlu takut dan merasa ragu. Yang kedua, kebaikan. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Peue makna? Barangkasoe mantong nyang takwa keu Allah han geupeususah udeb lam donya. Artinya hana morak-marit. Ha, susah, susah bak pandangan manusia, susah bak pandangan dunia, tapi geutanyoe udeb biasa-biasa mantong. Gob nyang tanyoe susah, tanyoe hana susah teuh. Masalah rezeki, "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib," Allah akan memudahkan rezeki kepada orang yang bertakwa. Geukheun lé ureuëng agam nyang po aneuk nyoe, "Buka maksud droen peue nyoe?" Maksud droen jak baca ayat nyan bak lôn putra. Meunoe nyang keuneuk peugah bak droen. Meunyoe lôn na aneuk dara ku, kupeunikah hana tueng keu droen, kujok aneuk lôn. Pakon jak jok keu jih putra ibi, kon lôn tukang bi, meudroe aneuk ata gob bi. Takheun gob kareuna droen hana neuturi Allah. Jih kan hana kaya uroe nyoe, nyoe kupeuingat bak droen. Bék neujak uko gob deungon upéng, deungon péng droen. Nyang meunyoe ipeuleumah péng jih ndreuk, ilakée bloe droen bagi. Tanyoe gadôh tangieng-ngieng ureuëng dari luwa. Gadôh takalon hak gob, taharga gob deungon uang dan kekayaan. Leubeh-leubeh tanyoe ureuëng inong tajak boh yum lakoe ngon péng. Nyan beuneuteupeu, meunyoe ureuëng agam nyoe silap geunteuk, geujak cok péng bank, geupeubloe na bagi. Bék neuboh-boh yum lakoe ngon péng. Bék na peugah lakoe gasien pulang sapu kutat. Ha, droen teuh talakée teuh hana, hantom na bak droen. Ha, teuka hana peureulée lé barô neujok. Ha, teutangieng lakoe sijih seunang, seunang keudeh. Ha, mampu ai kah? Hai, hana sapu habéh. Hana jeuet turot lé nyang kubasoe lam kulkas. Tapi tanyoe tapeubandeng-bandeng nyan, meunyoe beungéh geunteuk bagi. Ah, watée tapeugah haba barang kapeue, geucok péng sabai ikat geuti. Kah nyang peureulée kah cok. Kalau kamu menghargakan suamimu dengan uang, jangan salahkan dia kalau dia menghargakan dirimu dengan kecantikan. Tanyong padub tari kah? Nyoe uroe nyoe kadang mantong teungoh geusaba. Nyoe tapeugah kon keu gob, keu lakoe droe teuh. Alhamdulillah lakoe geutanyoe han trok tingkat nyan. Tetapi neupeugah lé Hasan Al-Basri, "Wa may yattaqillah," hari ini dia miskin yang kita lihat. Tapi kalau Allah ingin memberikan kepada dia karena dia mau beribadah, "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib," nyan meunyoe geujok lé Allah, hana meuyum harta droeneuh. Jih uroe nyoe gohlom kaya, pakon hana ilakée. Ureuëng nyang takwa kepada Allah, Allah memberi tanpa diminta. Karena meunyoe ata ka lheueh geupeugét lé Allah, ata ka lheueh geukeubah lé Allah, man pajan geujok. Makanya meunyoe taneuk mita jodoh, nyoe tanyoe cit ka lagée nyoe ka. Peue keu geutanyoe na neuagam teuh, tanyoe na neuinong teuh. Maka yang perlu kita pertimbangkan hari ini agamanya bagaimana. Silsilah agamanya, ileumé gobnyan dari pat geujok. Tanyoe nyang peureulée gobnyan pat geubeuet. Meunyoe droe na aneuk dara ka trok watée neupeukawen, bék neujak pike keu péng uroe nyoe pat dikeurija. Keurija bak Allah nyang beutôi. Takeurija bak manusia gaji mudub. Takeurija bak Allah Taala, gaji nyang geujok lé Allah ubé-bé sép. Ubé-bé paih. Keurija meusti tanyoe takeurija ideh pulan, putra pangkat, pulen pangkat, padub péng sekian. Man padub yum barang uroe nyan. Makanya di saat ureuëng ka geuturi agama, ureuëng ka geutem ibadat, nyan nilainya bukan lagi pandangan dengan semata-mata nyang tangieng lé geutanyoe uroe nyoe kon. Nyan na kehidupan droe sampai geukheun lé Hasan Al-Basri, "Kalau dia jadi menantuku, aku yakin dia akan bisa memberikan apapun kepadaku, apalagi untuk anakku." Kenapa? Cuman dia tinggal menunggu waktu kapan dia butuh. Dia bermunajat dengan Allah, "Ya Allah, bék neupeumalée lôn dengan hamba droeneuh. Ya Allah, neubantu lôn." Teungoh beungoh selesai. Kadang simalam nyan ju selesai. Hai lagée nyang neujok, nyang neupeugah cuntoh tanyoe ka lagée neujok lé Allah Taala keu Siti Maryam. Pat langét treun makanan buka puasa, sawo ngon ata buka puasa. Sawo bungat ngat sawo untuk berpuasa, makanan geukirém langsung lé Allah. Beliau tanpa pernah mencari harta. Harta nyan teuh taminta hana, watée hana, até hana taminta, ipeutaba lé ureuëng. Nyan até ipeutaba nyan pih tanyoe gohlom teuntée butuh teuk. Tabeudôh tanyoe uroe nyoe kareuna keucewa até taneuk ibadat uroe nyoe, meuhana teuh tapeureumeun lakoe lé. Tabai lakoe tanyoe, geuwoe nyang galak geutanyoe, tabeudôh teungoh-teungoh malam, taseumayang tahajud, geutanyoe hom geujeuet meunan, kai geunti putra nan, geuwoe pih jeuet, hana geuwoe pih jeuet, teuh hana geuwoe pih hana tatanyong lé, tageura ju ka icok geuntun. Ha, itu nyang peurumoh nyan. Wah, hai lakoe-lakoe thon. Ha, kamu naik. Sabab ada tawoe pih mantong lakoe nyan cit, kamu naik.